Itamu ngan pu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu at kekayu kapatad, mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, keka la mikakametung a kaisipan ding sablang talasuyu mu. Pagkalub mu sana king ding sablang anak mu, nu la pa man karin, luguran da la ring kautusan mu, at pagimbutan da ing pengaku mu. Ban kanita, agyang busal ning pamibayu ning sabla keti king yatu, ring pusu ra manatili la pa murin makatingid king tune kanuanan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang propeta Isaias. Ngana ning Ginu, mayupaya kang Sebna, ing talapangasiwa king pibale-bale ning ari. Ilako ra ka king katungkulan at ibaba ra ka king matas mung puestu. Potang iti mapalyari na, payaus ke ing kanakung talasuyu, i Eliakim, a anak nang Hilkia. Pasulud ke keya ing uniporme mu at ing sinturon mu, at ilipat ku keya ing sablang upayang sadyang atyu keka. Mangari ya kanita anting pengari karing memalen ning Jerusalem at Judea. Itumpok ku la king pago na ring susi ning pibale-bale ning palipil nang David. Ing ibuklat na, alang makasara, at ing keyang isara, alang makabuklat. Ipilmi ke king lugal, panibatan na ning dangalan para king mabilug nang pamilya. Ing amanu ning Ginu. Dalit a pakibat. Dios a tapat, lugud mu wagas, lugud mu sundu kayang dapat. Dios a tapat, lugud mu wagas, lugud mu sundu kayang dapat. Ikanta taya pu. Dios a tapat, lugud mu wagas, lugud mu sundu kayang dapat. Dios a tapat, lugud mu wagas, lugud mu sundu kayang dapat. King mabilug kung pusu, pasalamatan da ka, O Ginu. Arapan ding anghel, daralit kung kapurian keka. Arapan ke ing templu mu, duku ku at purian ing kekang lagyu. Dios a tapat, lugud mu wagas, lugud mu sundu kayang dapat. Dios a tapat, lugud mu wagas, lugud mu sundu kayang dapat. Uling pepakilala mu ku king sablang bage, makapaigit ya ing lagyu at kautusan mu. King aldo minaus ku, ika pekibatan mu ku. Mismung sikanan mu yang pigkalub mu kanaku. Dios a tapat, lugud mu wagas, lugud mu sundu kayang dapat. Dios a tapat, lugud mu wagas, lugud mu sundu kayang dapat. Atyu ka king kakatas-katasan, ding pakumbaba keka nu mang ingatan, at keka e la makasalikut ding palalu. Tuparan mu sablang pangaku mu, ing alang kupas a lugud mu. O Ginu, alang kayangganan, ing bage pigmulan mu, keka mu namang iganap. Dios a tapat, lugud mu wagas, lugud mu sundu kayang dapat. Dios a tapat, lugud mu wagas, lugud mu sundu kayang dapat. Dios a tapat, lugud mu wagas, lugud mu sundu kayang dapat. Dios a tapat, lugud mu wagas, lugud mu sundu kayang dapat. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. E mu ataruk-taruk ing pibandian ning Dios. Anti mu rin ing keyang kabiasnan ampon beluan. Ninu ing makasalugsug king keyang kayatulan? Ninu mo ing makatalastas king keyang pamamaralan? Anti mo ing sasabian ning kasulatan, ninu ing makibalu king isipan ning Ginu? Ninu ing makaibie kausukan keya? Ninu na mo ing atin nang aibie nanu man keya, ba nang pangaintuliran ing mibayaranan? Uling ya ing linalang king sabla-sabla, at ing sabla atyu ngan ngeni king uli na, at para keya. King Dios ing kaligayan, anggana king kapilan pa man. Amen. Ing amanu ning Ginu. Ibuklat mo ring pusu mi, O Ginu, ban makiramdam king amanu ning Anak mu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Inyang miras i Jesus banda king balen ning Cesarea de Filipe, kitang na karing keyang alagad, agpang king sasabian da ring tau, "Ninu kanu ing Anak ning Tau?" Mekibat la, ding aliwa sasabian da king iya i Juan Bautista. Ding aliwa sasabian da king iya i Elias. At atin namang sasabing iya ing propeta Jeremias, o metung iya karing propeta. "O ikayu," nganang kinutang karela, "ninu aku?" Mekibat ya i Simon Pedro, "Ika ing Kristo, ing Anak ning Dios a mabie." Nganang Jesus keya, "Simon, anak nang Juan, mapalad ka, uling ing sinabi mu e menibatan king tau, nune kang Ibpa kung atsu banua. Ya mismu ing pepabalu kanita keka. At aku sasabian ku keka, ika i Pedro, at babo niting batu italakad ke ing iglesia ku. At ding pasbul ning impierno e re sambutan. Ibie ku la keka ring susi ning kayarian ning banua. Nanu man ing e mu ipaintulut keti king yatu, e mu naman ipaintulut karin banua. Nanu man ing paintulut mu keti king yatu, karin man banua mipaintulut." Kaybat na nita, penabini na lang maigpit ding keyang alagad, king e ra panyabian kaninu man king iya ing Kristo. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Mipuri, mipuri, mipuri ka Ginu, amanu mu dimdam mi na, aleluya. Mipuri ka Ginu, amanu mu dimdam mi na, aleluya. Pasibayu pu, good morning kekayu ngan. Sige pu, paki-greet ye pu ing kasiping yu, good morning. Sana pu aldo-aldo na ing good morning tamu, ne pu. E na daragul ing albug. Anya pung Biyernes, kabang mipagkwentu keni king arap, keni gatpanapun ita, ating aduang saken dinatang ken. Maragul lang saken, e la pangkaraniwan, metung pick-up ya. At kabang kukuldas la, itang metung kakilala ne itang kasabi ku king arap. Pepakilala na ku pung parish priest. Kaya inaus no pu ring abe na, representatives no pu kanu ning senador. Balak pu mamie lang ayuda. Representative nung Bong Go, ne pu. At nang ko pu nung nukalin la munta, munta la pu kanu Santa Ursula. At puntalan de itang melumud karin. Mamie lang ayuda ketang anak binatilyung melumud karin. Napun, dintang itang daran itang melumud, kinonfirm na pin na sinaup ya kanu i Bong Go ketang kematen. Maranun ya pung mangumpanya i senador. Keni pung ebanghelyu, anti yang balamu mangumpanya mu naman ing Ginu, ne pu. Ngana, inyang miras ya i Jesus banda balen ning Cesarea Filipe, adua lang kutang ding pelad na karing alagad na, agpang king sasabian da ring tau, "Ninu kanu ing Anak ning Tau? Ninu kanu i Jesus?" Iya mismu. Ngana wari, balu ra ku reng tau keni, mag-survey ya pu, ne pu. O e re kakilala. Mekibat la ring alagad, "Balu ra ika i Juan Bautista." Bala ra ika i Juan Bautista. Ding aliwa, balu ra king ika i Elias, bala ra ika i Elias. Ding aliwa ngara, balu ra, o bala ra, ika i propeta Jeremias, o metung kareng propeta. Lupang e ya maralas pupunta karin ing Ginung Jesus. Kayabe ning alagad da king Caesarea de Felipe. Actually, it's an outside territory ne pu. Lual ne ning Galilea. North, bandang north, bang babo. At mas malaut ya king Jerusalem. Nya siguru ding tau karin ababalitan da mu nung ninu i Jesus ketang panaun a ita. Nya balamu kalupa ning Juan Bautista, a sinikat kanita, ne pu. Kalupa ning propeta Elias, a balu ra, o metung kareng propeta. Siguru balu re, daramdaman de, ababalitan de. Pero e de talaga kakilala, ne pu. Ing kaduang kutang na ning Ginu, "O ikayu," ngana kareng alagad na, "ninu aku? Who do you say that I am?" ngana. Kilala yu ku? O kalupa yu la reng tau keni? I Pedro mekibat ya, "Ika ing Kristo. Ika ing Anak ning Dios a mabie." Nya ngana ning Ginu, "Simon, anak nang Juan, mapalad ka. Very good ka," ngana. "You save my day," ngana wari. Kasi balamu mikarugan ya salu ing Ginu anyang kaybat nong kitnan, ninu para kekayu, ninu aku. Kasi naman pu, kaluat na nong kayabe dening alagad na, kaluat na nong tuturung miyayaliwang bage tungkul king kayarian ning Dios. Aldo't bengi, abe nong mamangan, mangadi, maglakbe, mipagkuentu, at magobra para king kayarian ning Ginu. Likuan da ing sabla, ban tuki la king Ginu, maging alagad na, almost every day and every single moment, they have Jesus, ne pu. And they encounter Jesus. They encounter God in Jesus. Akilala re ing Dios king Ginu. Nung wari, i San Pedro ya ing masikan lub makibat king Ginu, uli yang leader da. Nya ngana ning Ginu kaya, "Ing sinabi mu e menibatan keka, nune kang Ibpa ku king pakung atsu banua, ya mismu ing pepabalu kaniti keka." Ngana wari, "Salamat, aranasan ye ing Dios kanaku. Salamat." Mekad ing kukutang ning Ginu karing alagad na, ya mu naman ing kukutang na kekatamu ngeni, ne pu. Balu yu ku? O kakilala yu ku? Malyaring balu taya ing Ginu. Siguru kinuwentu ne ing ima mu keka. Dimdam me karing katekista. Tiru ne kekang mandenden. O kaya Apung Inding, ne pu. Kaya daramdaman me king pisamban karing dakal a meging kura paroko ning Betis, ne pu. Akakit me karing larawan. Minsan ating metung anak linub pisamban, uling nakarakal a imahen. Ngana king ima, "Ma, karakal dang Apung Ginu kene." Ngana. Potang Apung Ginu, imahen ya keka, dudukitan, lilimbun, insensuan. O makalungkut, balu me potang kailangan me. Balu me potang atin kang buri, potang mamroblema ka. Gustu pung sinabi mung balu me ing metung a tau, o ninuman, angga yang senses, ne pu, angga yang buntuk, ikit me, personal, dimdam me, daramdaman me, o mekad akasabi me, balu mi ya mu, alang relasyun, alang real connection, alang pamiyugne. Atin kang asabi tungkul kaya, pero posibleng e me talaga kakilala. Ne pu? Alam mo siya, pero di talaga Kakilala. Ustung sinabi mung kakilala me, may kinalaman ka sa kanya. Nung akayabe me, akakwentu me, balu me estilo, balu me pangimut, balu me ugali, panlalawe, balu mu ing buri na, at balu mu ing e na buri. Ating relasyon, ne pu. Ating pamiyugne. E mu acquaintances. O ating personal encounter king balang metung. Magbalik tamu pu kening kutang ning Ginu, balu yu ku o kilala yu ku? Sisimba kayu pu balang Domingo. Mekad reng pipumpunan yu malapit la pisamban. I apu yu o bapa yu pari ya, papangadi kayu. Sapat na ba ita ban asabi mung kakilala me ing Apung Ginu? O kaya dakal ka imahen bale, manungkulan ka, mag-serve ka, manatad kang communion. Kilala mu ne kanita ing Ginu. I Pope Francis ngana king Evangelii Gaudium ngana, the joy of the gospel. The joy of the gospel is an encounter with Jesus, ngana. Our faith, ngana, dapat makabasi ya nung makananu meng a-encounter ing Ginu king bie mu. And the joy of a Christian is encountering Jesus na mabie ya. He is the Messiah. He is the Christ. Nganang Pedro, ika ing Kristo, ing Anak ning Dios a mabie, ika ing Kristo, ing Dios a mabie. Pisiag nang San Pedro iti kagum ning kayang alagad, o ring kayabe nang Pedro, that they encountered Jesus, aranasan deng mabie talaga ing Ginu. I suppose, itamu pu aranasan ta ne naman mabie talaga ing Ginu. At a-encounter ta ne king bie tamu. Tutu malugud ya. Aranasan tamu ne pu. Mapamatawad ya. Mekatapilan na kapetawaran ne pu. E mu na bilang-bilang ne pu. Maganaka ya sobra-sobra. At mekad ikit me kawangis neng ima mu a malugud keka. Kawangis neng tata mung atyu parati potang kailangan me, ne pu. Mapagmasabal ya, mapanupaya ya. Pakiramdaman na ing panalangin tamu. Araranasan me iti kareng taung mapanyau. Atin ku pung ikit king Facebook, reni king San Nicolas, manatad lang sopas karening malalam keyalbugan. Mabie ya ing Ginu. A-encounter de reng kabarangay da. Nung mabie ing Ginu keka, a-encounter me king bie mu, kakilala me estilo, kakilala me pangimut, ne pu. Kakilala me ugali, pati panlalawe na. King pangadi mu, king pamanimba mu, ababalu mu at akakilala ing buri na, ing kaburian na. Buri na pakiapusan taya ugali. Buri na pakiapusan taya pangimut. Buri na apusan tamu ing estilo na. Uling buri na kawangis taya. Balu mu sana ing e na buri mu naman. E na buring matsura, ing marok, ing mipaglamang, ing ketasan, at keimutan, ne pu. Nung paminsan-minsan misasakab tamu, magkamali, parati ya pang makasadyang mamatawad, ne pu. Sana pu our encounter with the Lord Jesus, yang mitulak kekatamu, ban palalaman tamu ing personal relasyon tamu kaya. Kanita lalu tamu pang akit at aranasan ing makapagmulalang daraptan na ba tamung miligtas at lalu na kata pang bendisyunan, lalu tamung milapit keya. At sana, e tamu pu marine papasyag ing kasalpantayanan tamu king Apung Ginu. Pagmaragul tamu, pagkwentu tamu, lalung-lalu na potang daranan tamu at mamarap king kapagsubukan. Ipakit tamu king mabie ya busal tamu, tutung mabie ya. Akilala me uling aranasan me, a-encounter me. Ya ing Kristo, ing Anak ning Dios a mabie. Amen. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nung upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kambe ning kasalpantayanan king Dios a Ibpa tamu, at kang Jesucristong Anak na, manalangin tamung mipnung kapanaligan, samantalang nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa, mipnung kapanaligan keka, ipanalangin mi ya i Benedicto a kekang Papa, i Leo a kekang Papa, a nung kenu no pigkatiwalang Jesus ding susi ning kayarian. Miyabe-abe ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa, mipnung kapanaligan keka, ipanalangin mi la ring taung mekaramdam na kang Kristo, dapot makanyan man, e pa metagkil king kasalpantayanan keya. Miyabe-abe ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa, mipnung kapanaligan keka, ipanalangin mi la ring taung kalupa mi a manlipusta karing kekang talasalpantaya at king kekang iglesia. Miyabe-abe ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa, mipnung kapanaligan keka, ipanalangin mi la ring Kristianung daralan kasakitan at lulupigan da, dapot makanyan man, manatiling matibe king karelang kasalpantayanan. Miyabe-abe ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa, mipnung kapanaligan keka, ipanalangin mi la ring sablang bininyagan, maging mabie la sanang batu ning kekang iglesia, a ing bie ra papasyag da ing kasalpantayanan keka at kang Jesus. Miyabe-abe ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa, mipnung kapanaligan keka, ipanalangin ming ibie mu kekami ing kasalpantayanan ning apostol mung Pedro, ban akilala mi ya, tanggapan, at tukyan ing Anak mung Jesucristo. Miyabe-abe ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios a Ibpa mi, manalangin ke keka kambe ning kabilugan mung iglesia. Matampa ra ka sanang apagsilbian king saup ning sarili mung sikanan, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pemagaral kami, anting metung Manalangin kayu kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, king metung mung Ain, Jesus, a misakripisyu king uli mi, kimtan ne minsan at para kapilan man ing metung a balayan a inampun mu. Malugud mu la sanang pagkalub ding kalam ning kametungan at kayapan king banal a kapulungan mu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimu. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud at maganaka. Ampat king maragul a pakalulu mu, diguran meng tutu ing yatu, anggana king tinubud me kekami ing metung a talapangabus. Birian mu ing miwangis ya kekami king sablang bage, subali mu king kasalanan, ba mu pinakuang aluguran kekami itang sadya mu nang liguran king Anak mu. Ngening king kapamintuan na keka, mangaintulid kaming pasibayu karing kalam mu, kalam a binating mi king pamikasalang e pamamintu. Uli nita, O Ginu, pupurian da ka, kambe ding sablang anghel at banal ning banua, daralit kami, ngami ngan pupuri. lagyu ning Ginu, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Banal, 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 O Ginu, Dios kang mayupaya. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, para kekami gawa na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, at dinuang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Ing kamatayan mi, pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi, Ginung Jesus, datang ka, maligaya kekami, Ginung Jesus, datang ka, maligaya kekami. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud mu, kambe nang Leo ika-14 ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a balayan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban ding panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, Sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen. Alleluia. Amen. Amen. Alleluia. Amen. Amen. Alleluia. Amen. Amen. Alleluia. Kambe ning kapanaligan king Dios a malingap kekatamu king penandit ning pamangailangan, manalangin tamu antimo nung makananu na katamung tiru ning Ginu tang Jesucristo. Atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, pamintuan ing lub mu. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan at pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Yampang tayu pu ing waga ning kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Kasalanan ning yatu. kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Nyo ya ing Kordero ning Dios. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, at kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ipagkalam mu kekami ing lubus a kapaldanan a bubunga ning pakalulu mu. Malugud mu kami sanang saupan king pamibie-bie mi, ban king sabla-sabla, akua ra kang apamatulan at apaligayan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kapabaluan pu, king daratang a August 28, 2026, aldo Biyernes, ala tamu pung banal a misa king parokya. Dapot reng talasalpantaya, agyagan la pung simba king Barangay San Agustin para king kapagmasusyan ning kafiestan nang San Agustin ning Hipona. Deni pu ring makatuking oras ning karelang banal a misa king bisitas: alas 6 ning abak, alas 8 ning abak, at itang 5:30 ning gatpanapun. Dakal pung salamat. Ala pung misa keng Biyernes, magpamiesta tamu king San Agustin. Puntalan tara ring miyalbugan, ne pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu ngan.